Onèng polè tar pangajiân, non. Ngebbis kaulâ, non, è tèmor Besoke. Toron dâri bis, para tarètan. Becca'an ngambâ'. Becca', Kang. Adhu, la obâ kakang, kan, gitu. Kèyaè, yu, ko' cè' kakang bi' becca'an. Èngghi paghâtè bi' kaulâ. Èngghi, Dhi'. Kamma pangajiân? Yâ, semma', Kang, nèka sala mukti. Mèca' sampèyan. Èngghi. Sala sanèka ghi' èambungè roko' bi' becca'. Yâ ta' apa-apa, dhu, massè kèyaè ta' sedekah, dhi. Kèng mon ka pangajiân ta' onèng èyangghuy bi' kaulâ. San èyangghuy tako' pas mapanan surbanna bi' kaulâ. Wah, ta' ngajhi mèyan, Bang. Ngabâssaghi surban malolo. Ayo, Bu, ngajhi potongan, apa ngajhi surban, apa ngajhi èlmo? Iyâ, mon ngajhi èlmo kaulâ morok ka kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para habaib, khususèpon Hadratis Sayyid Habibina Al-Habib Abdul Qadir bin Alwi, Habib Abdullah, Habib Abdullah bin Alwi bân sadhâjâ para habaib, saporana ta' bisa nyebbhut tong-sèttonga. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama bân sè terhormat Bapak Kepala Desa, langkong-langkong Jam'iyah Hadrah, hadirin hadirat sè samè molja, alhamdulillah, kaulâ ajunan malem mangkèn bisa ngajhi dâlem rangka Haflatul Imtihan Madrasah Diniyah dan Taman Pendidikan Quran. Moghâ-moghâ èlmo sè èkaollè potra-potrèna para ajunan dhâddhi èlmo sè barokah bân manfaat. Amin. Allahumma. Ghi' bhuru ampon lastarè ngajhi dâ' ka Habib jhughân mandhâr dhâddhi èlmo barokah manfaat. Amin. Allahumma. Amin. Para tarètan, ngajhi nèka napa can sè ngajhi? Ghi, Bu? Tèngghâl santai saos. Mon sè ngajhi nèka pènter mondhut hikmana èlmo, tekka' sakejjhâ' sampèyan andi' tambâna èlmo. Kèng mon sè ngajhi nèka ta' pènter mondhut hikmana èlmo, tekka' ngajhi 2 jhâm sampèyan ta' ollè napa. Karo rèng tar ka pangajiyân, ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ. Bakso sè ètèngtèng para tarètan. Kacang kolop, tahu pettes. Iyâ 2 jhâm ollè kacang kolop bi' tahu pettes pon. Nèka para tarètan. Dhâddhi napa can sampèyan? Para tarètan, singkat, non, nèka. Sè penting bisa pondhut hikmah nèka. Lamon terro andi'â pottra sè dhâddhi pottra soleh solehah, bân ghu'-agghu' pottrana dhâddhi rèng sukses, maka dhâbuna Imam Syafi'i bâdâ empa' parkara sè kodhu èkaandi'. Samangkèn nèka andi' ana', ta' osa dhâddhi kèyaè, ta' osa dhâddhi pajabat. Kor pon bârâs bân na'-kana' mangkèn ontong pon ta' ghi-bu ghi. Coba ngabâsaghi tar ka kottha, mèn. Jhâ' enga' sè rèng ta' bârâs kakabbhi nèka na'-kana' mangkèn. Nah, mangkana can Imam Syafi'i, lamon terro andi' pottra sè soleh bân solehah, pas ghu'-agghu' pottrana dhâddhi orèng sukses, empa' parkara sè kodhu èkaandi'. Sèttong, orèng seppo kodhu bersè atè. Nomer duwâ', sè èdhâ'âr ana' bâlâjhâr, aghâma otabâ umum padâ bhâi, dâri bhârâng sè halal. Nomer tello', du'ana orèng towa. Nomer empa', ridhona ghuru. Lamon pa'-empa' nèka èkaandi', bânnè insyaallah, Imam Syafi'i ta' ngoca' insyaallah. Yakin pottrana panjhennengngan dhâddhi rèng sukses. Sè nyama orèng seppo bersè atè nèka non ghi, ta' bâji'ân, ta' cermettan ka ana'na orèng laèn. Kan dhâng-kadhâng bâdâ. Mon ana' dhibi' èalem sè lar-kellar, teppa' ka ana'na rèng laèn ècalè sè lar-kellar. Bâdâ tadâ'? Ghânèka du'a. Mon sampèyan nèka cermettan ka ana'na rèng laèn, ana'na dhibi' ta' bhâkal sukses. Ghânèka du'a sè lèbât tèngka. Lisanul mahal afsahu min lisanil maqal. Bhântana lèsan nèka ètèmbhâng bân bhântana tèngka, nèka lebbi pasè bhântana tèngka. Mangkana orèng po-seppo kona karo, Bu. Mon nèngalè na'-kana' bubut, bubut bân bhing. Èngghi, Bu. Jhâ' ghut-segghut kalowar, iyâ tako' paroca'. Anapa? Mon paroca' merrè ka ana'na dhibi'. Tatangghâna kaulâ nèka, Bu. Sè binè' bubut, yu. Sepat bâdâ na'-kana' jhâlân ngajhi cèthagghâ saltè', yu. Ko' ma' cè' rajâna cèthagghâ bân jhâlân. Bâdâ polè na'-kana', "Poh, mon nga' rè, Cong, cèthak, Cong, songko' marbellu' ta' seddheng, jâ'." Sè binè' bubut. Ta' sa'-rassa'aghi tèngka ghânèka mon du'a, san pon laèr, yu, ta' bisa laèr è compo', èoperasi neng rumah sakit, san kalowar, cèthagghâ bi' bâdânna ètèmbhâng, ghu ta' berrâ'ân cèthagghâ. Ma' songko' marbellu', empèyan songko' mar-14 ta' seddheng, maju. Nah, nèka nyamana du'a lèbât tèngka. Mangkana jhâ' rèng po-seppo kona sènga', mon but-bubut jhâ' ca'-paroca' merrè ka ana'na dhibi'. Nèka buktè. Nah. Mon sampèyan open ka ana'na rèng laèn, maka ana' dhibi' nèka Allah sè bhâkal ngopènè. Mon Allah sè ngopènè, ta' kèra dhâddhi orèng sè ta' sukses. Nomer duwâ', dhâ'ârân jâgâ non. Kaulâ nyo'on èdhi manjhengnga, Bu, ghi. Kaulâ pon ghellâ' konjhângan bârâmpa kalè ju'-toju' malolo. Ghi mangkèn manjhengnga malè paddhâng kakabbhi, tako' bâdâ sè tanya karo, "Enga' sapa sè bâwè tako' enga'?" Polana kaulâ segghut mon entar ka pangajiân, kaulâ segghut taporo bi' supir kaulâ mara dhâteng. Kadhâng sè ngomomaghi nèka panitia, "Alhamdulillah, Kiai Haji Sibawi ampon hadir," sè ngoca' ta' onèng ka kaulâ. Toron dhâri motor, ghu ta' supir sè ebut-karobut. Arèya ma' bâdâ kiai taporop, can kaulâ. Jhâ' bânnè sandal, torè. Ya, gara-gara potongan rèya ta' ngennèng. Mon dhâddhi kiai rè ghi' dântè' potongan, bilâ sè potongan ta' messen berarti. Nè', sè din-raddhin, sè theng-ghântheng, masa' ollè messen biyân kabhendherrân. È, ka para seppo bâdâ. Onèng kaulâ tar pangajiân, non. Ngebbis kaulâ, non, è tèmor bisokkè. Toron dhâri bis, para tarètan, bèca'an ngambâ'. Bèca' kan, adhu, lao bâ kakang, kan, gitu. Kiai, yu, ko cè' kakang bi' bèca'an. Èngghi paghâtè bi' kaulâ. Èngghi, Dhi'. Kamma pangajiân, yâ, semma' kang nèka Salamukti. Mèca' sampèyan, èngghi. Sala sanèka ghi' èampongè roko' bi' bèca'. Yâ, ta' apa-apa, dhu, masè kèyaè ta' sedekah, dhi. Ongghâ ghulâ, bâ'na ta' ngajhi, jâ'. Ngajhi kèyaè ghulâ, Kang, kèng ghi' dhâddhi kèyaè sè dhiri Probolinggo. Kè sèra, rè? Kè Sibawi. Sè èbuwâ' rè sapa? Teppa' bhâcaan rè, jân ghulâ. Dâpa' pangajiân bhâcaan nè ngajhi ongghu neng dâ'-adâ' non. Langsung tanya'aghi bi' ghulâ. "Kamma ghellâ' bhâcaan sè ngampong roko'?" Nondhu' non nga' manto anyar karo sè. Molaè ongghâ ghulâ sajhâm satengnga mabâlâi tunggal. Molaè ongghâ tèghâr toron, ta' onga' sè manto anyar kala. Palèmana ètanya'aghi bi' ghulâ. Ghulâ yâ emba' non. Ta' langkong kèyaè, saporana kèyaè. Ta' pangghi ajunan jhâ' mon kèyaè, polana potong neng rèng tanè. Perrèyan kapotongan bhâcaan. Dikellâ' mola nyalèngko' ta' sakoressa jân ghulâ. Lara jhâ' ros-terrossaghi, jhâ'. Bângki kèya jhâ' bâdâ sè mirip sareng ajunan. Bâdâ jân sè para' padâ bi' ghulâ ko. Sapa, Ji? Èrèken teppa' bânnya' tokang ngaèng karo para' padâ bi' ghulâ, jân. Wah, mata pèla ghâllu bhâcaan, jân. Jhâ' ghulâ bânnè kèng ta' surbanna ghulâ, non. Ghulâ surban dhi' duwâ'ân, 2014 ghulâ è Madinah mellè surban ghulâ ghi, 1.350.000. Insyaallah bi' din Pak Ji kanto larangan dhi' ghulâ ghi. 2018 ghulâ bâli ka Mekkah, mellè polè, mellè neng Mekkah. 950. Dhi surban ghulâ duwâ'ân nèka pan-mapan. Mon bhâjâng èangghuy jhâ' rèng sonnat. Kèng mon ka pangajiân ta' onèng èangghuy bi' ghulâ. San èangghuy tako' pas mapanan surbanna bi' ghulâ. Wah, ta' ngajhi mèyan, Bang. Ngabâssaghi surban malolo. Ayo, Bu, ngajhi potongan, apa ngajhi surban, apa ngajhi èlmo? Iyâ, mon ngajhi èlmo ghulâ morok ka ghulâ. Lah, sè nomer duwâ', para tarètan, sènga' ana' bâlâjhâr jhâ' sampè' èparèngè dhâ'ârân haram. Ènggi? Anapa? Dhâ'ârân noro' andil aghâbây bâtekka ana'. Mon sè èdhâ'âr nèka bhârâng halal, èlmo nèka perna, sabâb èlmo perna neng bhârâng bersè. Nèka. Tètènè. Bân bhârâng sè bersè nèka, para tarètan, bhârâng sè halal nèka bisa ngèbâ cerdas. Ompama pottrana panjhennengngan ta' cerdas, kèng sè èdhâ'âr bhârâng halal, èlmo nèka cekka'. Èlmo cekka'. Mon sè èdhâ'âr nèka bhârâng ta' halal, èlmo ta' cekka'. Saporana jhâ' ghun conto. Bâdâ orèng mondhuk 17 taon. Mon neng pondhuk 17 taon, alèm ta' alèm? Alèm. Kèng molèna para tarètan, sala ta' bhâjâng ta' pasa, otang ta' tonyerra. Pondhughân. 17 taon, dhâddhina sala ta' bhâjâng, ta' pasa, otang ta' tonyerra. Sampèyan jhâ' ca'-ngoca'an pondhuk, lo'-molo' pondhughân, tadâ' kèyaè ngajhârin ta' bhâjâng. Tadâ' kèyaè ngajhârin ta' pasa, otang ta' tonyerra, ghânèka tadâ'. Anapa ma' dhâddhi nènga' nèka? Bibit sè èdhâ'âr masa bâlâjhâr nèka dhâri bhârâng haram, dhâddhi èlmo dâ'-tadâ' sanèka, Pak. Èlmona ta' pernah lang-èlang sanèka, Pak. Lha nèka faktor dhâ'ârân. Mon sè èdhâ'âr nèka bhârâng halal, para tarètan, maka èlmo cekka'. Bân dhâ'ârân sè halal nèka ngèbâ cerdas, Bu. Imam Syafi'i nèka omor 6 taon apal Qur'an. Omor 9 taon apal 22.000 hadis. Omor 10 taon makala olama Arab. Anapa? Èlmo cekka' bâdâ neng otekka kabbhi. Carana bâlâjhâr Imam Syafi'i nèka ta' padâ bân laènna. Bilâ marè èbâca kètab èobbhâr, bukuna marè èbâca èobbhâr, ètanya'aghi bân bhâreng. Syafi'i, ma' dâ' iyâ ma' èobbhâr bukuna bi' kètab? Iyâ, mon èobbhâr, mon ta' èobbhâr tako' kaloppaè, ko'. Kan sangsèt jâwâbhânna, ding. Biyasana, mon tako' kaloppaèn, jhâ' obbhâr, bilâ kaloppaèn pakarè bukka' kètabbhâ. Tapè Imam Syafi'i enten. Ghân èobbhâr tako' kaloppaè, can. Ma' dâ' iyâ Syafi'i, iyâ ko' maca sakalèyan ko' enga', maca sakalèyan ko' la apal. Jangankan ko' maca, ngèdingngaghi ko' apal. Dhâddhi mon ta' èobbhâr tako' ta' nga'-kènga'è bi' engko' loppa, pas. Nèka kan sangsèt. Iyâ mon cateddhâ otang sampèyan jhâ' obbhâr, Bu. Ghi' cateddhâ otang èobbhâr sanètaghi bhâlang malènglang. Lah, dhâddhi Imam Syafi'i nèka èlmo bâdâ neng otak kabbhi. Anapa è sèttong bâkto rèng Imam Syafi'i nèka ngajhi ka Imam Malik, non? Ayo baca Syafi'i, pas loppa èlang dhu sakalè, ta' bisa sakalè. Napa dhâbuna Imam Malik? "Syafi'i, bân ma' bisa loppa, apa sè èkakan?" Langsung dhâ'ârân sè ètanya'aghi. "Bhunten, Ghuru, kaulâ ta' dhâ'âr bhârâng haram." "Enjâ' ma' loppa, apa sè èkakan?" "Bhunten, ta' dhâ'âr bhârâng haram." Odi tanya'aghi ka èbhuna, berka' Imam Syafi'i nèka, Bu, ka èbhuna. "Èbhu, kaulâ èparèngè dhâ'ârân napa bân sampèyan?" "Arapa?" "Èpakon maos kètab bân ghuru pas loppa tadâ' sakalè." Ghuru atanya, "Apa sè èkakan?" Napa dhâbuna èbhuna? "Enjâ', Na'. Engko' ta' romasa jâ' mon bâ'na èberri'in bhârâng haram. Sabighi." Bellun pernah. Ma' dhâddhi bâ'na, engko' saomorra, Na', ghi' ta' tao rassana enga' ngakan bhârâng haram sabighi. Apa polè bâ'na sarapan engko'. Nèka para seppo, para dhina. Bhunten enga'-kènga'è, Bu. Enga'-kènga'è, enga'-kènga'è, bhunten ta' enga'. Ghun èbhuna curiga. Tako' rèya, yâ, Na'. Napa, Bu? Paelli'en bâ'na aparlo. Engko' ghi' ta' èyatorè ngakan kadâ'. Jârèya ghun, Na', mon bhârâng haram ta' romasa, ko'. Berka' Imam Syafi'i nèka. "Bhunten, Ghuru, kaulâ ta' èparèngè dhâ'ârân haram." Ma' bisa loppa bâ'na. Èbhu ghun curiga, paelli' nèka aparlo, èbhu ghi' ta' èyatorè, nèka dhâ'âr kadâ'. Lho, jârèya sè mèrrè ka bâ'na, jâ Syafi'i. Jârèya kan akhlak. Rasulullah rè èotos, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Rasulullah rè partama èotos bânnè morok Qur'an, bânnè morok duwâna bhâjâng, bânnè morok bhâjâng, tapè mateppa' akhlakka orèng jahiliyah saabit 13 taon. Dhâddhi Kanjeng Nabi èotos nèka partama akhlak non sè beccè', akhlakka orèng jahiliyah, bânnè ngajhâri bhâjâng, bânnè ngajhâri maca Al-Qur'an. Lho, jârèya mèrrè ka bâ'na, jiyâ. Nèka èncana Imam Malik, para dhina. Dhâddhi, non, akhlak ka'dinto lebbi penting. Lha, sè mèla dâri nèka, para tarètan, ngèrèng potra-potrè kaulâ ajunan sènga' dhâ'ârân jâgâ. Èngghi, Bu? Dhâ'ârân jâgâ. Nomer tello', du'ana orèng seppo. Orèng sè dhâddhi nèka, non, sukses dhunnyana, sukses èlmona, sukses pangkatta, nèka sadhâjâ du'ana orèng seppo. Pak Karno dhâddhi presiden pertama, bahkan presiden proklamator. Pottrana sèra? Bânnè pottrana rèng rajâ, non. Pak Karno nèka pottrana Bindring. Ma' bisa andi' ana' dhâddhi presiden pertama? Bapa'na bân èbhuna ta' onèng sarèn malem saomorra adu'aaghi ana'. Iyâ dhâddhi presiden. Pak Harto nèka ana'na lo bânnya', non. Kèng è sejarah pas ècatet bânnè ècatet ulu-ulu bânnya', Bu. Seorang putra mantri pengairan. Rèng pon dhâddhi presiden, kan todus ètolèsa, seorang putra ulu-ulu bânnya', kan todus. Dhâddhi, pas menteri pengairan. Ampon. Ma' bisa dhâddhi presiden? Bapa'na bân ebhuna ahli apasa Sennèn Kemmès. Molaè ghi' lem kandungan sampè' laèr, sampè' sakola, sampè' dhâddhi rèng sukses. Bapa'na bân ebhuna apasa Sennèn Kemmès ambu ghân sèdhâ, adu'aaghi ana'. Iyâ dhâddhi presiden, Bu. Hadratil marhum, kanto Habib ampon bubar, moghâ salamet sampè' tojjhuwân. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah. Hadratil marhum Al-Arif Billah Ki Hasan Seppo Ginggung, sèra non sè ta' onènga Ki Hasan Seppo Ginggung? Kè Miri bân Nyi Miri nèka non terro andi'â pottra Kè Seppo nèka. Nèka bilâ marè Isya ca'èpon nyètta' bhâta wâ'-duwâ'ân ambu sobbhu. Bânnè kèng dhâghângnga bhâta. Ghun ghâbây ngèn-tangngèn, ghâbây bhârângnga tapa. Tengnga malem atowat, ta' bânnya' towat. "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Sanèka, ghun. Dhâddhi du'ana sanèka, ghun. "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Ternyata ngaghungè pottra Kè Seppo. Tombuk atapa para tarètan, pas Nyi Miri nèka mimpè. Mimpèna bhâi mon tokang tapa ta' padâ bi' tokang tèdung, ten. Mon tokang tapa, Nyi Miri nè pas mimpè ngontal bulân. Bâdâ, Bu, Ibu, kanto budhâ mimpè ngontal bulân, bâdâ, Bu? Palèng ngontal bodrek, mè, ya. Pas Nyi Miri mimpè ngontal bulân, bubut laèr Kè Seppo Ginggung. Nah, nèka mon mimpèna tokang tapa. Mon tokang tèdung kan segghut mimpè topa' ap-sa'ap, ro. Ya, karo tokang tèdung. Nah. Dhâddhi du'ana orèng seppo. Du'ana orèng seppo nèka dhâbuna Imam Asy'ari, mon èbhândhing, 70 wali adu'a. Bi' rèng towa sèttong adu'a, Bu. Padâ ètarèma bân Allah Ta'ala, kèng Allah narèma kadâ' kaduwâna orèng towa. Coba. 70 wali, non. Bi' orèng seppo sèttong adu'a padâ ètarèma bân Allah Ta'ala, kèng Allah narèma kadâ' kaduwâna orèng towa. Sampè' Rasulullah pernah adhâbu, "Du'aul walid li waladihi, ka du'ain nabi li ummatihi." Du'ana rèng towa ka ana' bân Allah Ta'ala èpapadâ bân du'ana Nabi dâ' ka ommat, mangkèn adu'a, mangkèn ètarèma bân Allah Ta'ala. Lha nèka du'ana orèng. Dhâddhi orèng sè sukses-sukses nèka du'ana rèng seppo, non. Mon orèng towa lakè' bi' rèng towa binè' ka'emma mandhi, Bu? Bu, rèng towa lakè' bi' rèng towa binè' ka'emma mandhi? Mandhiyân orèng towa bi', can sèra ma' koma-ngakom, yan. Ya, mon pas mandhiyân rèng towa binè', rèng towa lakè' kan pas ta' patè mandhi, mon dâ' iyâ, Pak. Bânnè sanèka, Bu. Orèng towa lakè' bi' rèng towa binè' padâ mandhina. Kèng mon pas dhâ-padâ adu'a, ghâlluwân du'ana orèng towa binè' sè èsambhâdhâni bân Allah. Arè mon pas mandhiyân rèng towa binè', rèng towa lakè' kan pas ta' patè mandhi mon sanèka. Mon la ta' patè mandhi, pa'-bapa' arè kan karè sè tompol arè la ta' patè mandhi. Anapa? Ma' ghâlluwân du'ana orèng towa binè' èsambhâdhâni bân Allah Ta'ala. Karna parjuwanganna ka ana' lebbi berrâ' orèng towa, duwâ' sè ta' èkaandi' orèng towa lakè'. Sèttong bubut, nomer duwâ' laèr. Èngghi, Bu? Tanya'aghi pa'-bapa', bâdâ pa'-bapa' nè sanggup ngandung, bâdâ. Ta' kèra sanggup, palèng ghun mangandung. Ta' bisa. Nomer duwâ' laèr, parjuwanganna rèng duwâ' binè' laèr nèka non tarona nyabâ, mon tapalang tanoro' bi' bâ-nyabâna. Bânnya' orèng lambâ' nèka alaèr tanoro' bi' nyabâna, èngghi, Bu? Nyabâ taro. Tatabâ orèng towa lakè' nyabâ jhughân. Malem ta' malem, bâdâ tengnga alas, tengnga lorong, bâdâ tengnga tasè'. Mon ta' ollèya pangaselan, rèng towa lakè' ta' plèman. Anapa? Kaulâ bân sampèyan tako' ta' adhâ'âr. Bahkan tengnga tasè' para tarètan ta' tako' sè tasellem. È tengnga alas la ta' ngurus, è ceppa'a macan la ta' ngurus, mon ta' ollè pangaselan, rèng towa lakè' ta' molè, kaulâ sampèyan tako' ta' adhâ'âr. Dhâddhi parjuwanganna rèng towa lakè' jhughân nyabâ taron para tarètan. Mangkana padâ mandina, kèng mon dhâ-padâ adu'a, Allah nyembhâdhâni kaadâ' ka du'ana orèng seppo binè'. Kadhâng orèng mon lengngen-pelengngen ta' enga' ka du'ana rèng towa. Taselpet masalah ekonomi, acabis padâ pa'man ka kaman, èngghi, Bu? Wo, taghâr entar ka Madhurâ, sajân mon bâdâ kèyaè ghâbây sèkem mara rajhekkè, sè ta' tao ka BPKB-na sepèda èpaghâdhi. Èkabelli sèkem. Molè toka bi' rèng towana, masè èontal sèkem jiyâ ta' kèra mandhi, jâ, iyâ. Ta' bisa. Enga' berarti aja. Bânnya' mangkèn nèka orèng sala pasang. Mon soro nyabis padâ pa'man ka ka'man, kèng sajhâlân nyabis ngènjhâm pèssè ka rèng towana. Dâteng ta' èserraè. Bâro ka ka'man. Lah, mon rèng seppo pon sobung omor, nèka. Ziarah ka astana rèng seppo kaadâ'. Jhâ' parlo entar ka wali lima, wali delapan, wali songo, bâdâ rombongan ghândhu bis. Entar ka wali lima, wali delapan, wali songo, molè dâpa' ka bengkona, patthokna rèng towana karèttong ta' temmo. Barokah ka'emma jhâ' sombherra barokah rèng towa kaadâ'. Dhâbuna Allah Ta'ala neng Al-Qur'an, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana." Nyembhâ yâ ka Allah, jhâ' sampè' syirik. Mon la marè nyembhâ ka Allah ta' syirik, aghâbây bhâghus ka orèng towa. Lah, mon pon marè ka rèng towa duwâ', ngèrèng kaulâ sampèyan, acabis ka alim ulama, acabis ka para habaib, acabis ka ghuru, kènto para seppo para tarètan. Dhâddhi jhâ' la sala pasang. Kaulâ bân panjhennengngan sombherra barokah, sombherra sabâb, nèka orèng seppo duwâ'. Langkong-langkong sè palèng otama du'ana orèng seppo duwâ'. Anapa para tarètan? Ana' ka'dinto ma' ta' ghellem nyoprès du'ana rèng seppo, bahkan atang-tangan. Bâdâ sobung orèng ngoca', "Ngapa tolan bân, Bu?" Bâdâ. Bâdâ, Bu. Ka rèng towa bângal, masè andi' nyabis kèyaè 40, ta' kèra andi' du'aaghi mèyan. Dhâddhi nèka para tarètan, rèng towa kaadâ' karna nèka parèntana Allah. Lah sè nomer empa', non, mon terro andi' ana' dhâddhi orèng bhâjrâ, ollè ridhona, soprè ridhona ghuru. Nèka. Ghuru nèka para tarètan orèng towa, karna dhâbuna Nabi, "Al-aba'u salasa." Orèng towa nèka tello', nomer sèttong, "Man walladaka," bapa' bân èbhu. Mon sobung bapa' bân èbhu, sobung kaulâ sampèyan, èngghi, Bu? Nomer duwâ', "Man zawwajaka," mattowa lakè', mattowa binè'. Mon tadâ' mattowana, ta' kèra bâdâ sè, kèng dhâng-kadhâng manto nèko ghun dâ'-adâ'na malolo sèpa'-masèpa'. Ciri khas manto anyar nèka sala lambâ' open polana. Kadhâng mon ghi' bhuru akabin, napa rokon, Pa', Dhi'? Gudang Garam Surya, Mas, padâ bân manton. Mellè roko' dupak èbâghi mattowa. Nah, Pertama, can ko' sè ghudhâ iyâ terros, ta' laju sapèra obu manto neng èco'an rokon mattowa, iyâ. Bânnè mattowan duwâng ghândhu lèncèr, enjâ' sapè, dhum-sendhem è ana'na dhibi'. Bâ ma' bâ'ân, Bing, jâ' bânnè binè' ta' roko'. Èngghi, Pa', mantona cèlo', can bhâi. Ollè ngajhârin sè binè' dhâddhi malèngnga roko'. Manto pecap apa jârèya? Pon. Sè nomer tello', orèng towa nèka man 'allamaka, ghuru. Mon sobung ghuru, mangkèn ta' kèra bâdâ pangajiân nga' nèka. Èngghi, Bu? Ghuru. Coma dhâng-kadhâng, non, bânnya' orèng nèka loppa ka ghuru sè andi' bibit. Lènga' neng kanto nèka ghuru sè andi' bibit nèka. Èngghi, Bu? Terros terrang saos. Bâdâna kabbhi nèka. Sampèyan onèng duwâna bhâjâng, onèng neng pondhuk napa onèng neng langghâr? Sampèyan onèng maca Al-Qur'an, onèng neng pondhuk napa onèng neng langghâr? Mon ta' neng langghâr, neng TPQ, Taman Pendidikan Quran, mon ta' neng TPQ, neng madrasah diniyah. Èngghi, Bu? Tatapè sala mondhuk, mondhuk ka pondhuk rajâ. Mondhuk ka Nyopotè, mondhuk Sidogiri, mondhuk Lirboyo, Nurul Qadim, Nurul Jadid, mondhuk ka Sokorajâ, mondhuk ka Sarang. Dâpa' ka pondhuk rajâ, para tarètan, pas ollè beasiswa. Kuliah ka luar naghârâ, karè mèlè, pon. Napa neng Yaman, napa neng Suriah, Ummul Qura è Messer, Madinah, Mekkah. Palèman dâri naghârâ luar marè kuliah, andi' titel LC, dâpa' ka compo'na dhâddhi kèyaè rajâ, santrèna bânnya'. Jhâjhâl tanya'aghi, "Kèyaè, kèyaè sè rajâ nè sè andi' pondhuk nèka, Bu, sè keramat," tanya'aghi, "Duwân bhâjâng ollè ka'emma panjhennengngan, Ki?" Ya, ta' kèra ollè neng Mekkah, jâ' ya ollè neng langghâr. Èngghi. Ka'emma panjhennengngan onèng maca Al-Qur'an dâri ka'dimma? Ya, ta' kèra ollè neng Madinah, ollè neng langghâr, ollè neng TPQ, ollè neng madrasah diniyah. Èngghi, Bu. Kèng dhâng-kadhâng san dâpa' ka pasantrèn rajâ, kèyaè langghârna loppa, ustad-ustad madrasah ta' èbitong, sè èbitong dosen, dosen, dosen. Padahal tanpa alif-alifan ta' kèra dhâddhi, ta' kèra kakuliah. Èngghi, Bu? Lè kènten, non, jasana kèyaè-kèyaè langghârân bân ustad-ustad madrasah, rajâ jasana, tapè bânnya' orèng ta' tong-mètong. Saèngghâ santrè nèka walaupun pon alèm kadhi napa, èlmona korang barokah, korang manfaat. Karna loppa dâ' sè andi' bibit. Sampèyan acabis, wo, mon bâdâ kèyaè rajâ acabis, tèngkan ghulâ mon akantha cabisan nèka kadhâ kèyaè para tarètan, ghulâ sè rogi, pas tadâ' sè nyabis rowa pas. Kèng ghulâ maloros masalah. Mon bâdâ kèyaè bi' Habib tanang èli'-bâli', bi' pan soker remma jiyâ. Èngghi, Bu? Kambuna labân, mon bâdâ bu' nyaè, bâdâ saripa, adhu, èli'-bâli' ghân du kalè. Èdhikana kèyaè pal-tapèlpal, takerridina kalakowanna. Mon pas èro-soropan bi' embun teng malem, Bu. Kamma, Bu? Anu, Cong, kè' tabu', ko'. Entar ka rumah sakit, Cong. Jhâ' kajâ lagghuna marè malem pon, Bu. Nah, mon èro-soro orèng towa, soro jhâ' kajâ lagghun, padahal orèng towana kè' tabu'. Mon ro-soro kèyaè ghosèk, iyâ bhâjjhât manfaat, èlmo barokah manfaat, coma sala pasang. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè sè li'-bâli'. Kaulâ cè' segghut sanèka, Bu. Kadhâng toron dâri motor èli'-bâli' bi' orèng. Tè' bâgi sendhâl pagghun bhâi tegghu', san-mèsan èocol sakalè bi' kaulâ. Iyâ ra la bi'-pabi'. Kèng sanèka para tarètan, atè ghulâ-ghulâ, yâ, salaman bi' engko' èli'-bâli' bi' pan soker, yâ, messè andi' kèyaè 40, ta' kèra mandhi duwâ' ghibâ'ân, jâ'. Jârèya koncina orèng mon sampèyan berhasil adidik ana', Maka para ya, ana' nèka bhâkal abhâktè. Dhâddhi, ilmu bisa barokah manfaat lamon santrè nèka ngaollè ridhona, conto sè ghâmpang. È Kalèkajhâr nèka bâdâ pondhuk Nurul Qadim. Pangasohna pendiri pondhuk ka'dinto pertama nèka Kiai Hasyim Kemeno. Kemeno nèka non mondhuk è Ginggung ta' dâpa' 4 taon. Korang sakonè', ta' dâpa' 4 taon. Marè maghrib ngajhi Qur'an, marè Isya ngajhi kètab. Lastarè ngajhi kètab, èghuna'aghi ngabdi ka ghuru langsung ka Sabâ Kemeno. Jumlana Kemeno nèka ngènep neng Sabâ, bi' ngènep neng pondhuk salama 4 taon nèka abiddhân ngènep neng Sabâ. Napa pon sè neng Sabâ nèka sè ta' èlakona bân Kemeno? Nora panjhâ'ân kèyaè jhâghungnga sadhâjâ. Nah, sèttong sa'at bân Kè Seppo ca'èpon èdhâbuwi, "Cong, sènga', Cong. Mon nambhâ aèng, tambhâ'ân jhâ' ngala'an dhin orèng." Èngghi. Dhi Kemeno nèka mon èdhâbuwi ghuru langsung èngghi, mampu ta' mampu èngghi kadâ'. Èngghi. Dâpa' ka Sabâ, aèng pon dâteng nyarè tambhâ Kemeno ghi' bhuru enga'. Ngala' katebbhung dhin orèng, ngala' aram ya dhin orèng. Aèng pon dâteng ta' ètambhâ ta' maso'. Ghu ta' Kemeno malekko' neng sok-sok bhâi tambhâ jân. Kèra-kèra bâdâ rèng mangkèn nganè kan. Kemeno malekko' neng sok-sok bhâi tambhâ. Iyâ ker-ker tekka' sapa kana'. Lah nèka pangabdhina Kemeno ka ghuru. Nah, sabâ Kè Seppo nèka non bânnya' kanènyorra. Nèka bilâ nyor ghâgghâr èpangghi Kemeno èkombi' dâri seppet sampè' ka bâthoka èterraghi kombi'na ka dâlem. Sampè' Nyi Seppo nèka ca'èpon apal. Bilâ bâdâ nyorè kombi' ta' ètemmo sè nyabâ', palèng meno nèka. Karna mon èpangghi Kemeno terraghi kombi', mon ètemmo kancana, iyâ tekkap neng Sabâ pas bu èrèken lè nemmo. Padahal ghânèka dhin kèyaè. Lè nèka Kemeno. Nah, è sèttong bâkto jhughân Kemeno nèka èpakon moghâr kaju bân Kè Seppo. Kaju nèko, Cong, ondhung ka bâlâi nyarèyaghi bâlândhung, Cong. Kemeno nè ta' nyarè bâlândhung, obâ ngènjhâm bâddhung. Arè mon nyarè bâlândhung, kèyaè rèya lowang ongkos. Mon engko' ngènjhâm bâddhung èlakonè dhibi' jhâ' ghun ta' patè rajâ. Bhâdhi ponapa, Kèyaè? Ghâbây kaju tono, Cong, cè' ta' kennèng ghâbây pakakas, èngghi. Nèka bi' Kemeno èpoghâr, ècocca, èparanta, pas bhungkèlè kalè. Hadir Kè Seppo nèka dâri undangan, bâghu makan pao ghunjâ. Èpoghâr bân bhindhârâ meno bân ca-kancana. Bâh, bhungkèla. Èkalè. Ghu ma meno. Ècellok Kemeno nè. Ghu ma bhungkèla, Cong. Èkalè kèyaè, pon ècocca jhughân. Dhi pas ètegghu' bâuna bân Kè Seppo, jâ. Dârâjhât dikano, dârâjhât dikano, dârâjhât dikano. Tong-sèttongnga santrè Ginggung sè onènga duwâi langsung bân Kè Seppo tegghu' bâuna ghun Kemeno. Dârâjhât dikano, dârâjhât dikano, dârâjhât. Iyâ dhâddhi Nurul Qadim mangkèn pasantrèn karo lèbârrâ pon 80 hektar lebbi berarti itu. Lè kènto nyaman ollè ridhâna ghuru. Adhi'-adhi' santrè nèka nyantrè neng ka'emma'a bhâi. Lamon terro barokah èlmona, aghâma otabâ omom padâ sè bâlâjhâr, padâ bhâi ka ghuru. Soprè ridhâna ghuru. Pak Karno nèka para tarètan. Nalèkana kunjungan kepresidenan langsung instruksi mendadak ka sopir. "Ayo, Pir, ikuti yang naik sepeda pancat itu." Takerjhât sopir nèka, non. Sampon ngabâs ka adâ', bâdâ rèng seppo nompa' sepeda pancat, sala ghi' atangghungan orèngnga pon seppo. Iyâ rang-ngarang nompa' sepeda. Nèka presiden kunjungan noro' bunte' rèng nompa' sepeda. Sè seppo nompa' sepèda nèka ta' dhuli ngèdhing. Dhâddhi sampè' jhâu, pagghun noro' bunte'. Sampon atolè ngèdhing bânnya' monyèn motor, "Abâ, ma' bâdâ kunjungan presiden." Sè seppo nèka mèngghir. Mèngghir ambu, Pa' Karno ambu sakalè langsung acabis. Napa can sè seppo nèka? "Abâ, ma' bâ'en, Cong, no." Padahal presiden nèka. "Ma' bâ'en, Cong, no." Padâna Pa' Jokowi na kunjungan ka Tanggul, kunjungan ka Pondok Dalem. "Bâ, ma' bâ'en, Cong Jokowi." Wa matowa. "Èngghi, Pa', èngghi, Pa' Guru." Dâ' emma' bân kunjungan kepresidenan. Derajat bân. Nèka duwân ghuruna, no. Ètanya'aghi nèka ghuruna Pa' Karno kellas 3 SD nèng sataon. Sampè' SMP, SMA, terros kuliah ka lowar naghârâ sampè' dhâddhi presiden. Lebbi 40 taon paratetan. Enga' ka ghuru kellas 3 SD. Ma' ta' dhâddhiyâ presiden. Na'-kana' mangkèn tamat SMP terros ka SMA. Kuliah bi' rèng towana pas mellèyaghi Vixion, pas sepèdana Pa' Gurun Prima, mon ta' èsalèp sala bi' na'-kana' sadhâjâ. Bâ' ong ma' ta' nganaongèn ka Pa' Gurun, mon dhâddhi Pa' Guru jiyâ bilâ jâ' Prima jiyâ. Lha nèka non bânnya' cangkolang ka ghuru, sèngghâ bânnya' orèng pènter, èlmona korang barokah manfaat. Sanèka jhughân santrè. Èlmona bânnya' korang barokah, korang manfaat. Coba. Imam Fakhruddin nèka non masa ngajhina budhu sareng. Tatapè saamponna kalowar, saampon dhâddhi alumni, napa sè terjadi? Sala dhâddhi presiden, ghi' dhâddhi imam pangarang kètab, padahal masa ngajhina budhu. Ma' bisa. Ca-kancana sè pon lem-alem, sè pon andi' titel profesor, doktor, insinyur, karo dhâteng ka kabbhi. "Fakhruddin, dimma bân ollè derajat sè duwâ'ân nè? Ma' bisa bân dhâddhi presiden, bisa bân sè ngarang kètab, dimma ollè duwâ' derajat?" Napa dhâbuna Imam Fakhruddin? "Engko' ollè duwâ' derajat rè dhâri kalakowan duwâ' kèyaè." Apa? Sèttong lakona sang rèng towa, nomer duwâ' sang kalakowan dhibi'. Apa lakon rèng towana bân? Lakona tang rèng towa rèya bilâ marè bhâjâng sobbhu ngabdi ka ghuru engko'. Bâdâ rèng mangkèn, Bu, ana'na ngajhi, ana'na bâlâjhâr, ana'na sakola, rèng towana ngabdi ka ghuruna ana'. Bâdâ? Non? Malarat nga' nèka. Dhâddhi, ana' nèka ngajhi, bapa'na bân ebhuna ngabdi ka ghuruna ana'. Bân arè bilâ marè sobbhu entar ka dâlemma ghuru, sapowan, napa sè ta' teppa' èpateppa', napa sè ta' èsak èpaèsak, bilâ pon bersè buru palèman, ebhuna nolongèn bu' nyaè sampè' ghân lakora. Bân arè salanjhângnga jhâlân saomor rèng seppo nèng-anèng. Ternyata ana'na èangka' dârâjhâddhâ bân Allah, sala dhâddhi presiden, ghi' dhâddhi imam pangarang kètab. Nah, mon dhi'-endi' bapa'na nèka, ebhuna bân bapa'na mon dhi'-endi' èporak duwâ'. Samangkèn endi' jerruk duwâ'ân. Sèttong èdhâ'âr dhibi', sèttongnga ècabissaghi ka ghuruna ana'. Kalagghuna endi' jerruk polè duwâ'ân, sèttong èdhâ'âr dhibi', sèttong bâghi orèng. Ma' èbâghi engko', yu, lang-kapalang, iyâ, Dhi'. Sè èbâghi bâ'ân jiyâ ko' aduwâ'âghi ana'. Mon èkakan ko' kabbhi, ko' ta' duwâ'âghi ana'. Bân arè nga' nèka salanjhângnga jhâlân. Ternyata kalabân tèngkana orèng seppo sè nga' nèka bisa ngangka' dârâjhâddhâ ana' sampè' ana' nèka dhâddhi presiden bân imam pangarang kètab. La samèla dhâri ka'dinto para seppo parèyan, coba mangkèn bâdâ nga' nèka, Bu? Nan? Kèmèno bâdâ nyor ghâgghâ è kombi. Èterraghi kombin. Mon santrè mangkèn. Cè' rèng ngajhi na'-kana' mangkèn ngèbâ jâ cabbhi. Jâ cabbhi masako sè èjhâmbi. Adâ' bi' teska-teskiyaèn ka kabbhi. Nah. Lah nèka èlmo korang barokah, korang manfaat. Ollè dhâddhi èlmo ta' barokah bân ta' manfaat. Mangkana non, walaupun ta' mondhuk sampèyan, tapè èlmo sè bâdâ nèka sè nèng sakonè' coma santrè ngabdi ka ghuru, mastè èlmo cekka'. Bânnya' orèng ta' mondhuk ghun apal duwâna bhâjâng, kèng bhâjâng, ghi. Ngajhi Qur'an ta' patè teppa', kèng kenceng dârus. Sè pènter ngajhi Qur'an ta' kenceng dârus. Bâdâ tadâ'? Dhâddhi tokang teggor ghun ngremmeng. Dâ' remma ngajhi rè ma' ta' patè teppa', sè. Sè neggor neng bârung, dhâng ghuring, yompa' du kalè ta' osa èkaèl. Pas kemamapan bi' sè ngajhi thok-pelethok ta' patè teppa'. Allah Ta'ala nèka nilai bânnè urusan pasèna, non. Yakinna, èngghi. Mon sampèyan yakin ca'-bâca'an mandhi, sampèyan yakin ca'-bâca'an ètarèma bân Allah Ta'ala. Mon Allah Ta'ala narèma ka kayakin, Allah Ta'ala narèma ka pasèna para tètan, sè palèng palang ro rèng tokang sarwa dinna', bâdâ sarwa, Bu. Sarwa muslimin, sarwa muslimat, kaulâ neng sarwa'an para tètan, teppa' neng adâ'na kaulâ nè. Wuh, sè dzikir nèka meddhem ta' ghârâ-ghârâ bâsèng matè, yu. Kèng dzikirna sala, "Wa'fu anna wa kafir lana, warhamna wa'fu anna wa kafir lana." Adhu, ma' ta' ghârâ entar kafir-kafir, jhi dhu emma' acan kaulâ. Tapè yakin, non. Ya, kayakin Nabi Allah Ta'ala sè ètarèma. Ghu'-agghu' nèka alam amal non neng akhèrat. Mon è dhunnya kan alam èlmo, tapè akhèrat alam amal. Mon amalla mapan, mendhâng, para tètan sowarghâ. Amalla ta' mapan, ta' mendhâng, ya, jhâ' du-kodhu sowarghâ, bâuna ta' ngèdhing, para tètan. Apa polè sokran bân tarètan bâdâ? Sokar bân tatangghâ bâdâ? Sokar bân kancana bâdâ? Mon orèng sokar bân orèng laèn sampè' tello arè ta' nyapa pas matè, jhâ' du-kodhu sowarghâ, bâuna sowarghâ ta' ngèdhing. Bâuna sowarghâ ta'... Lamon bâdâ rèng dinna' ta' ngèdhing ka bâuna dhurin, kan sompet èlongnga jiyâ. Bâuna dhurin ta' ngèdhing. Pas ghu'-agghu' orèng sokar ta' ngèdhing ka bâuna, ta' ngèdhing bâuna sowarghâ. Ghânèka para seppo, para tètan, pon, masalah pendidikan. Omorra ana' nèka non èbâgi tello'. Tè-ngatè sampèyan, du'ana sampèyan bânnè karo Allahumma malolo, Bu. Nabi Ishak terro andi' ana' Nabi Yakub nèka non du'ana ghâmpang, du'ana pandâ', ta' bânnya'. "Rabbi habli minas sholihin." Parèngè ghulâ Ghustè pottra sè soleh. Nabi Ibrahim adu'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina," rè monjheng-monjheng bi'-dhibi'ân, ghringging bi'-dhibi'ân nèka para tètan. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nèka du'ana Nabi Ibrahim adu'aaghi na' poto. "Rabbana hab lana," Ghustè parèngè ghulâ Ghustè, "min azwajina," bhâlâ kaulâ Ghustè, "wa dzurriyyatina," bân ana' poto kaulâ. Jhâ' ghung-nangghung adu'a, Bu. Bânnè karo ana', tapè ana' katoronan, ana' poto kaulâ. Qurrata a'yun sè dhâddhi pangajhellebbhâ ma'rifat. "Waj'alna lil muttaqina imama." Dhâddhiyâghi bhâlâ kaulâ bân ana' kaulâ sè dhâddhi pangajhellebbhâ ma'rifat, dhâddhi pimpinna orèng sè tako' dâ' ka Allah. Berkat du'ana Nabi Ibrahim, non, ana' potona Nabi Ibrahim nèka jhâjhâ molja, jhâjhâ molja sadhâjâ. Nabi Ismail pottrana Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi nèka nasabbhâ dâpa' ka Nabi Ismail. Para habaib, para sayyid mangkèn potona Kanjeng Nabi. Ka'emma bâdâ habib berrâ' lako, bâdâ, Bu? Non, onèng rassana sampèyan bâdâ habib dhâddhi nganaongè habib dhâddhi tokang moghâr sèngon, bâdâ? Bâ'-bâdâ Habib toro' traktor. Adâ' èpadhâmpang bân Allah Ta'ala, èpajhâjâ, èpamolja. Habib sè ta' andi' sabiyasa bânnya'. Kèng èpajhâjâ, èpamolja lantaran du'ana Nabi Ibrahim. La du'ana Nabi Ibrahim nèka sè adu'a kabbhi mèlo. Mon bâdâ orèng binè' ta' patè bhendher, ta' patè teppa', kan bâdâ, Bu', ghi? Sè lakè' adu'a, "Rabbana hab lana min azwajina," ana' poto mèlo, binè mèlo, binè pa'-dâpa' bârâs. Iyâ, mon bâdâ rèng binè' sè adu'a nga' ghânèka andi' lakè ta' patè teppa'. Kan bâdâ andi' lakè ta' patè teppa', ta' ghi, Bu? Biyasa entar ka toko molaè ka bengkona, pas molaè ka madhâjâ, kan bâdâ, dâi. Bânnya', Bu. Lah, tapè sè binè' ahli adu'a nga' nèka èsak sè lakè. Dhâddhi du'ana kabbhi mèlo. La du'ana orèng seppo, para seppo, para tarètan. Mon orèng seppo adu'aaghi ana', sobung sè ètola' bân Allah Ta'ala. Nah, du'a bhâghus ètarèma, du'a jhubâ' ètarèma. Sampèyan tè-ngatè adu'aaghi ana'. Èngghi, Bu? Sènga' jhâ' sampè' abhâstowan ana'. Mon ana' meller, jhâ' bhâsto. Du'aaghi mandhâr dhuliyâ bârâs. Anapa? Karna dhâbuna orèng seppo nèka du'a. Sampèyan adu'a nè bânnè ghun Allahumma malolo, non, nèka. Sampèyan mojhi ana' dhâr bhâjrâ, bhâjrâ. Sampèyan pas mojhi sala ka ana', dhu ma' ler-meller ghâllu dhâr ta' salamet. Ta' salamet ongghu. Anapa? Karna dhâbuna orèng seppo nèka du'a. Isa Al-Masih, Nabi Isa ghi' masa kana'. Nabi Isa nèka mo'jizadhâ molaè ghi' kana' bân Allah Ta'ala ampon èparèngaghi. Nabi Isa nèka onèng èssèna romana orèng kabbhi nèka onèng. Dhâddhi mon maèn padâ na'-kana'an karo ngoca', ghi' omor 10 taon, "Din, emma'an bâ'na ngerep jhâjhân, Din, neng dâpor topoè langka, Din." "Masa Isa Al-Masih?" "Iyâ." "Ma' tao bâ'na?" "Iyâ, padâ engko'." Berka' sè nyamana Din, "Bu, can biyân ngerep jhâjhân neng dâpor." "Can sapa?" "Encan Isa Al-Masih ètopoè langka polana tako' èkala' ghulâ." Ma' ètemmo bi' Isa Al-Masih. Kancana tokè kabâlâ kèya. "Man, eppa'an bâ'na ngerep pèssè neng songko'na, wa, Man." Kan bâdâ rèng lakè' ngerep pèssè neng songko', tako' temmo sè binè'. "Eppa'an wa ngerep pèssè, Man, neng songko'na, Man." "Arapa?" "Tako' ètemmo embu'en bâ'en bi' temmo bâ'en jhâ' dâjâ." "Ongghuwân?" "Iyâ." Berka' sè man. "Pa', can biyân ngerep pèssè neng songko'." "Bâ ma' tao bâ'na?" "Encan Isa Al-Masih." Adhu. Arèya mon pas maèn bi' Isa Al-Masih, tang ana' rè bahaya, sè nyaman dâ' iyâ bhâi. Ayo ana' tatangghâ rè pasabâ' lem roma kabbhi, jhâ' pamaèn bi' Isa Al-Masih. Ètemmo bi' Isa Al-Masih. Oh, kompak tatangghâ nèka, non, ana' tatangghâ pamaèn lem roma kakabbhi sini. Dâteng Isa Al-Masih, "Lè', kemma ana'na bâ'na, Lè'?" "Tadâ'." "Dâ'emma?" "Iyâ ta' tao." Tanya ka tong, "Dâ'emma ana'na bâ'na?" "Tadâ'." "Iyâ dâ'emma?" "Iyâ ta' tao." Apa? Tapè rè ma' kassa' na'-kana' bânnya' lem roma. Adâ' bânnè na'-kana' jiyâ. Apa, Lè'? Mothak bi' patè'. Padahal ana'na dhibi' sè lem roma nè. Mothak bi' patè'. Pas tadâ' kassa'. Palèman Isa Al-Masih. Ngoca' pan. Toro' oca' sang ana'. Soro jhâ' maènan bi' Isa Al-Masih, ngèdhing Isa Al-Masih tadâ' kassa'. Toro' oca'. Isa Al-Masih molè. Dâpa' bân Siti Maryam ètanya'aghi. "Bâ ma' molè, Cong, can maèna?" "Sobung sakalè, Bu'. Ta' nemmo kanca, ten." "Oh, iyâ la." Can eppa'na toro' oca' sang ana', bâdâ Isa Al-Masih ta' sa'-kassa' ongghu. Palèman Isa Al-Masih ècongngo', subhanallah. Ana' sè neng lem roma nèka non saparona dhâddhi mothak, saparona nèka dhâddhi patè'. Anapa? Polana eppa'na ngoca', "Adâ'." Bânnè kasa'an sapa, Lè'? Bânnè, bânnè na'-kana' sapa? Patè' bi' mothak. Nèka kan duwâ, no? Sè bukka' labâng paratètan, saparon dhâddhi mothak, saparon dhâddhi patè'. Anapa? Polana eppa'na ngoca' patè' bi' mothak. Mangkana, mon ana'na sampèyan ro-terro, Bu, jhâ' langsung ghighir sampèyan, du'aaghi. "Bu, mellèyaghi sepeda motor." "Iyâ, Na', dâr kellar, Na', wa' eppa'na ngala' derrep, Na'. Dâr nemmo lantaran, Na', iyâ." Sanèka, Bu. Jhâ' bu-ibu rè bânnya' sè rojhi. Sana'-kana' mènta rèntang ta' kellar, padahal sè makellar Allah. Èngghi, Bu? "Bu, mellèyaghi sepeda motor." "Apa sè èkabelli, yâ? Ghighina, jiyâ." Èko. Ana' ta' mènta, apa sè èkabelli? Ghighina, jiyâ. Ana' ta' tao ngajhi, masè bi' ghighina bâ'na ta' kèra mendhâng, yâ, Bu, kabelli sepeda. Èko. Du'aaghi, Bu. "Mellè sepeda motor, Bu." "Iyâ, Na', dâr bhâjhrâ, Na', iyâ, eppa'na dâr nemmo lantaran." Sanèka. Dhâddhi, ghighina. Nah, omor ana' nèka, non, tè-ngatè sampèyan. Omor ana' nèka èbâgi tello', dhâbuna Imam Ghazali. Molaè omor saarè sampè' omor 6 taon, nèka nyamana ana' rajâ. Omor 6 taon ka 12 taon, ana' nèka ana' tahanan. 12 taon ka 18 taon, nyamana ana' nèka ana' sahabat. Napa bhidhâna? Saarè ka 6 taon, ana' rajâ. Abâssaghi, pon. Ana'na sèra, bhâi nga' rajâ. Eppa'na ro-soro, embu'na ro-soro. "Mandiya, Bu." "Dhulâng, Bu." "Akèla'a, Bu." Kan sanèka, Bu. Rajâ. "Pa', songghui, Pa'." "Ghindhung marè." "Songghui, Pa'." Dhing la songghui, eppa'na totopè ma' rèpot. "Akènca', Pa', nga' jhârân kènca'an." La kènca', ta' adâ' iyâ nangès. Adâ' eppa'na kènca' nga' jhârân kènca'an. Ana'. La nèka nyamana ana' rajâ. La omor 6 taon ka 12 taon nèka, para tarètan, ana' nèka ana' tahanan. Dâremma ana' tahanan, neng kanto pembinaan karakter ana'. Rèng towa nèka tè-ngatè mon pon ana' omorra 12 taon, dâri 6 taon ka 12 taon, sabâb ghânèka bhâkal dhâddhi bâtek. Ollè kabâlâ ollè, ta' ollè kabâlâ ta' ollè. Ana' terlibat ka ma'siyat, mon ghi' ta' bâlik, yâ ta' ècatet dhusa. Dhusana ta' ècatet, para tarètan. Mon ghi' ta' bâlik, kèng nèka dhâddhi bâtek. Mangkana tè-ngatè dhâddhi orèng towa nèka. Mola omor 6 taon ka 12 taon, sè ollè kabâlâ ollè, sè ta' ollè kabâlâ ta' ollè. Mon rèng towana ghiyâr ngandhu' dârâ, yâ ana' jhâ' pangocol dârâna, Pa'. Jhâ' dhâng-kadhâng eppa'na ghiyâr dârâ. Ana' jhâ' dilibatkan, walaupun ana'na rèng laèn nyarè padâ towana mon ghun ngocol dârâ sènè. Jhâ' dhâng-kadhâng ana'na sakola, "Ocol, Cong, bâ'na sè ngocol, Cong, engko' sè ghâlâbbhâr." Nèka dhâddhi bâtek nèka ka ana'. Mon ana' nèka lèn-bilèn cinta ngandhu' dârâ, jhâ' manglo ana' nèka rèng towa sè ngajhâri. Dhâddhi bâtek. La 12 taon ka 18 taon, nèka para tarètan nyamana ana' nèka ana' sahabat. Bâlâi, berri'i jhâlân kalowar, yâ ghighiri polè, jhâ' bâlâi malolo. Ghighirin, jhâ' ghighiri malolo, bâlâi. Sampèyan aghighir sellar-kellar ka ana'. Ana' ta' kèra toro' oca'. Anapa? Sabâb ana' mon pon omor 12 taon nèka pèkkèranna serba terro onènga. Jhejjhel tètènè. Sapèdana èprètèlè, messinna calanana èpabeddhâ to'ot, ènggi, Bu. Cokoran cem-macem, bâdâ sè nga' seppet ro, dâ' iyâ cokoran polè, bâdâ. Obu' celleng èpapotè, potè èpakonèng, marè konèng, pas terro èpapotè polè, pas èpacelleng, èpabiru sabhârâng. Ènggi, Bu. Anapa? Ana'na terro serba terro onènga. Sampèyan tè-ngatè dhâddhi rèng towa. Mon nang ka'anto sampèyan aghighir malolo ta' bhâkal hasèl. Ma' ler-meller ghâllu bân, Cong, ngala' ka engko' bân ta' kèra meller. Neng-enneng ana'na. Kèng can ana'. Iyâ, iyâ. Eppa' lambâ' ghi' kana' nga' engko', bâ' ta' meller, bâ'. Ghighir polè, maller, maller, ghâllu bân cong, ngala' ka engko' bân ta' kèra maller jâ'. Du kalèp, Pa'. Èsarè kancana eppa'na biyana. "Iyâ, Lè', eppa' ngajhi bi' bâ'na lambâ', Lè'." "Bâ iyâ, Cong, ngajhi bi' engko', ko'." Nakala orèng eppa'na maller polè eppa'na bân cong. Bahkan bânnè ghun maller, bhâlengnger polè eppa'na bân cong. Marè Isya èlang la, Cong. Kol 11 dâteng ta' lopot ollè nangka, ollè dughân, Cong. Dhâddhi lambâ' ghi' masana eppa'na bân ngajhi, mon kaèlangan dughân, iyâ eppa'na bân jârèya la. Apa? Jhâ' ghighir sampèyan, Pa'. Mon sampèyan ghighir, maller-maller ghâllu bâjâng, la. Pa' ghighir malolo. Ghu ta' ghi' mellerran empèyan, ta' la ontong andi' ana' ghulâ meller. Kamma bi' andi' ana' empèyan pabhâlengnger, Pa'. Abâ ma' alabân, bânnè alabân, Pa', bânnè alabân. Sampèyan lè ta' ghighir polè. Jhâ' sampèyan lambâ' ghi' ngajhi ngèco'an dughân. Ca'na sapa? Ca'na ngajhi bi' Mbah Lè' empèyan. Jhâ' mon marè Isya sampèyan èlang, dhâng-dhâteng palè dughân. Bilâ bâdâ rèng kaèlangan dughân sampèyan. Ta' la ontong empèyan andi' ana' ghulâ meller. Kamma bi' andi' ana' empèyan bhâlengnger. Ngoca' dâ' remma rèng towana. Dhâddhi nèka ana' nèka pon serba terro onènga. Pon. Dhâddhi ana' nèka para tarètan amal jariyah. Sampèyan tè-ngatè andi' ana', dhâddhi jariyah napa bhunten? Ana' bisa nebbhus dusana rèng towa, bisa ngangka' dârâjhât rèng towa nèka ana' sè soleh. Amalla ana' para seppo para tarètan nèka bisa ngangka' dârâjhât rèng seppo. Mon sampèyan berhasil mangajhi ana', sè penting pertama nèka, ana' nèka dhâddhi ana' soleh. Urusan dhâddhi pejabat, dhâddhi kèyaè, dhâddhi napa bhâi, la ghânèka bakat para tarètan sè èparèngè Allah. Dârâjhât, mestè rèng tanè bisa dârâjhât, non. Nyaman rèng tanè nèka dârâjhât, lakona bân Allah èpanyaman, èpanemmo lantaran rajhekkèna bisa ngèbâ nè'mat ka orèngnga, ghu'-agghu' rajhekkèna bisa ngaterraghi ka sowarghâ. Nèka rèng tanè, rèng tanè dârâjhât, sanèka jhughân orèng dhâghâng. Ta' sakabbhiyânna pejabat nèka dârâjhât, mon dhâddhi kèyaè dârâjhât, jân mon dhâddhi pejabat dârâjhât. Mon èokom, ka'emma bâreng dârâjhât èokom, Bu. Mangkèn cè' bânnya'na, dhi. Bat-pejabat èokom, bânnè dârâjhât, non. Orèng dârâjhât nèka ta' èokom. Nah, ana' ka'ènto para tarètan, hadiah dâri Allah sè ghu'-agghu' bhâkal ètanya'aghi tangghung jawabbhâ andi' ana'. Mangkana non berusaha kaulâ bân panjhennengngan, ana' nèka sakèran bisa dhâddhi ana' soleh, sè ghu'-agghu' è kobhur bisa ngangka' dârâjhâddhâ kaulâ panjhennengngan. Nèka para seppo para tarètan. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ta' kor-sokor andi' ana'. Orèng seppo, buktèna ana' jhâ' bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng seppo, ghu'-agghu' neng akhèrat. Nabbhi Daud nèka bân Allah Ta'ala èpapaddhâng ka sèksa kobhur. Dhâddhi, mon Nabbhi Daud nè mon tar jhâlânan lèbât neng jhâuna kobhurân, para tarètan. Polana mon lèbât neng dhin kobhurân, èpangghi sè èsèksa nè. La è sèttong bâkto Nabbhi Daud nèka nèngalè ahli kobhur èsèksa sè lar-kellarra. Nah, pas kalagghu'na korang. La polana korang ètanya'aghi bân Nabbhi Daud nèka. Kan Malaèkat Jibril, "Malaèkat Jibril, bâri' ahli kobhur sè èsèksa sè lar-kellar karo mangkèn korang pon." Ampon. "Bâdâ napa ghi, Malaèkat Jibril?" Dhâbuna Malaèkat Jibril, "Ghânèka Nabbhi Daud ghellâ' ghi' langkong ana'na toju' attas kobhur ngajhi." Bânnè ngarè' ngajhi. Mangkèn pon bânnya' kobhurân ghubet, Bu, ghi. Jhâ' palor entar ka Sunan Ampel. Molè dâpa' ka bengkona pathokna rèng towana karè tong ta' temmo. Nah, ghânèka nyamana sala pasal. Dhâddhi, ana' nèka bisa ngangka' dârâjhâddhâ rèng seppo ghu'-agghu' neng ajunan Allah. La nèka ana' sè soleh, para seppo, para tarètan. Pon sè terakhir, kènto madrasah diniyah napa nyamana? Darul Ahkam. Sèttong kaontongan ka masyarakat ka'ènto, non, ghi' bâdâ sè sanggup morok potra-pottrèna para ajunan. Èngghi, Bu? Coba mon pas sobung diniyah neng ka'dinto, enga' napa potra-potrèn para ajunan. La nèka sèttong kaontongan. Bisa makmur dhisa nèka lamon pendidikan nèka makmur. Mon pendidikan nèka ta' makmur, alamat dhisa nèka bhâkal dhâddhi dhisa sè ta' makmur. Mon pon dhisa nèka ta' makmur, mastè bi' rejekkèna masyarakat nèka para tarètan liya'. Carana kadhi napa? Putra-putri kita sè bâdâ è ka'dinto bâdâ neng pendidikan laèn, orèng seppo nèka kodhu marasa memiliki. Bânnè nèka andi'na kèyaè, tapè aromasa abâ' dhibi' nèka para tarètan, jhughân pendidikan andi' dhibi'. Mon la èangghep andi'na dhibi', tantona panjhennengngan ghâtè. Bilâ ghâtè potra-potrèn para ajunan para tarètan bhâkal dhâddhi orèng molja. Ana' nèka non bibit unggul, sampèyan sènga' jhâ' sampè' sala namen, Bu, ghi. Mon sampèyan sala namen ana' nèka, walaupun pon bibit unggul, tapè ètamen neng sabâ sè gherrât, dhâddhina ta' mapan. Lamon ètamen neng tana sè malemmo, tantona ana'na sampèyan nèka rèng bibit-bibit unggul pas tanan tana makmur, tantona para tarètan ollèna ka'dinto mapan. Mungkin ka'dinto sè bisa èpadâpa' dân kaulâ, kalabân berkat du'ana para ajunan bân para ghuru, putra-putri kita dhâddhi ana' sè soleh, iman bân takwa dâ' ka Allah, abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ', aghuna dâ' bhângsa bân naghârâ, langkong-langkong dâ' ka aghâma. Korang lebbina nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.